Andri, pakon kamoe teugerak uroe nyoe untuk menjadi Bupati Aceh Besar? Pakon? Le that hal geutanyoe ureuëng Aceh Besar nyang teutinggai uroe nyoe. Meunyoe ureuëng jameun geutanyoe hayeue, ureuëng Aceh Besar jameun hayeue, kaya-kaya. Ureuëng Aceh Besar uroe nyoe hana hayeue lé gasien-gasien. Sidroe dua nyang kaya-kaya. Laén gasien-gasien dum, ramé that gasien. Ka lheueh lôn tanyong ulôn ban saboh Aceh Besar, kira-kira geutanyoe hana neukeureuja dua uroe hana neukeureuja, kiban hi ureuëng nyan, bukon na payah mutang, seurentak beuet payah mutang. Nyoe bak droeneuh nyoe Teungku nyoe, dua uroe hana neukeureuja, kiban na payah mutang. Beda geutanyoe ngon gob. Gob na boh inan, gob na peue keubah. Geutanyoe hana, geutanyoe lagée manok, uroe nyoe kireueng, uroe nyoe pajoh. Beutôi? Nah, ban. Jadi, bék lé lagée nyan, payah taubah. Meunyoe hana taubah, geutanyoe meunyoe hana beuseuha untuk bersatu, nyoe hai taubah. Uroe nyoe geutanyoe konon geutanyoe tinggai bak binéh propinsi. Tapi geutanyoe morat-marit, beutôi? Ié lawang hana ulée. Ureuëng jiôh ngon propinsi uroe nyoe wilayah Pidie, Pidie Jaya, Bireuen, Aceh Utara, rata-rata umong na ié dan jeuet meugoe sithon droe. Geutanyoe di Aceh Besar, tadah hujan. Tinggai wilayah propinsi. Nyang ban. Pane na hai geutanyoe. Leubeh hai gob nyang jiôh deungon propinsi. Maka jih, apabila reuncana kamoe deungon Bang Syukri, apabila Allah neubri izin kamoe jeuet keu bupati dan Bang Syukri jeuet keu wakil bupati Aceh Besar, nyang peurtama nyang akan kamoe lakukan adalah kamoe keuneuk peusaho droe deungon para teungku-teungku dan para ulama di Aceh Besar. Nyoe langkah nyang akan kamoe lakukan. Kemudian langkah keudua nyang akan kamoe lakukan, kamoe peusaboh droe deungon peungusaha. Kemudian langkah nyang keulhèe nyang akan kamoe lakukan, kamoe akan meupeusaboh droe mandum deungon ureuëng-ureuëng intelek, di antara jih ureuëng-ureuëng birokrasi dan ureuëng-ureuëng akademisi. Nyoe akan kamoe peusaboh, karena meunyoe hana tapeusaboh droe deungon ureuëng-ureuëng nyang punya keukuatan lagée rupa, maka geutanyoe hana peucaya lagée untuk maju. Tapi meunyoe ka tapeusaboh droe, insya Allah, dumpeue jeuet tapeugah. Seulama nyoe di Aceh Besar hana teujadi adanya. Geutanyoe cre-bre meukleh-meukleh. Peungusaha keunoe, peumeurintah keunoe, rakyat keunoe. Nyan ban. Makajih dalam agama pih geupeugah, meuah teungku jih peugah bak agama. Dalam agama na geupeugah, untuk kemajuan saboh-saboh organisasi, untuk kemajuan saboh-saboh negara, maka terhimpunlah empat peukara. Nyang peurtama, umara. Nyang keudua, ulama. Nyang keulhèe, ureuëng kaya. Ureuëng kaya atau usaha. Nyang keupeuet, ureuëng-ureuëng carông. Ureuëng-ureuëng carông dalam ileumèe peungeutahuan. Jadi, ureuëng nyoe nyoe ka meusaho peuet boh nyang uroe nyoe dumpeue jih tagrak, dumpeue jih tapeugöt. Jameun sabe-sabe Aceh Besar nyang meumimpin propinsi. Jameun. Nyang teurakhir Ahmad Ibrahim ureuëng Seulimeum, thôn 1980-an. Gobnyan meuninggai dalam tugas, kemudian digantoe oleh PLT, pejabat-pejabat. Kemudian, Aceh Besar lahé teudong Kabupaten Aceh Besar thôn 1956. Nyoe ibu-ibu, 56. Beutôi? Beutôi. Bèk neuteupeue droe merdeka Indonesia lagèe thôn 45. Aceh Besar beutôi cit lahé thôn 1956. Lahé Aceh Besar seuteulah perang DI/TII usai. Perang DI/TII thôn 1953 sampai 1956. Lheueh nyan teudong Kabupaten Aceh Besar deungon ibu kota di Banda Aceh. Dan juga teudong propinsi ka awai lom, ibu kota propinsi pih Banda Aceh cit. Nyan ban. Nyan bak watèe nyan, bak watèe ibu kota geutanyoe di Banda Aceh, geutanyoe watèe nyan hayeue. Geutanyoe na meuseujid nyang meugah lagèe na. Geutanyoe na rumoh sakét nyang raya. lagée na, geutanyoe na pasar nyang besar lagée na, tempat perputaran ekonomi masyarakat. Geutanyoe na kota nyang indah lagée na, nyang diplah lé ureuëng Aceh bak teungoh. Kemudian lahé regulasi. Lahé regulasi nyoe thon akhé 70-an untuk peuna dua boh kota madya, kota madya Banda Aceh dan kota madya Sabang. Kemudian ibu kota Aceh Besar, kantor bupati bergeser ke Teungku Pocut Bireuen dalam bangunan semi permanen. Kemudian thon 1983, pindahlah ibu kota Aceh Besar ke Teungku Jantho. Teudonglah kota madya Banda Aceh dan teudonglah kota madya Sabang. Bak watée nyan, singa-singa Aceh Besar, singa-singa Aceh Rayeuk hana lé di Banda Aceh, ka u Jantho. Kan? Pimpinan terbesar di Aceh teungoh nyan A. Haji Ibrahim ka geuwoe bak Allah. Karena hana soe lé keumiet, hana soe lé jaga ibu kota provinsi bunoe, sehingga lahirlah gubernur dari luar Aceh Rayeuk, yaitu Ali Adi Taib, ureuëng Aceh Timu. Di sinan keuh awal daripada kekalahan geutanyoe ureuëng Aceh Besar. Jadi kan, nyoe sejarah. Nyoe sejarah. Meugantoe ngon Ali Adi Taib, kemudian Ali Adi Taib habéh masa jabatan, meugantoe lom ngon Ibrahim Hasan, dua boh periode. Kemudian habéh masa Ibrahim Hasan dua boh periode, meugantoe lom deungon Syamsuddin Mahmud, kon ureuëng Aceh Rayeuk cit. Kemudian meugantoe lom deungon Abdullah Puteh, kon ureuëng Aceh Rayeuk cit. Tersandung kemudian dengan masalah korupsi, kemudian meugantoe dengan wakilnya, yaitu Azwar Abu Bakar, kon ureuëng Aceh Rayeuk cit. Nyan ban. Kemudian tsunami. Lheueh tsunami, cit lom pemimpin pilih oleh rakyat bersama-sama, rhot keu Bang Wandi, kon ureuëng Aceh Rayeuk cit. Kemudian meugantoe lom deungon Abu Doto, kon cit ureuëng Aceh Rayeuk. Meugantoe lom deungon Bang Wandi, kon ureuëng Bireuen, kon ureuëng Aceh Rayeuk. Kemudian teusanggoe lom nyan meulangsong deungon ureuëng Aceh Teungoh. Aceh Rayeuk pat ma? Oh, ureuëng Aceh Rayeuk. Nyoe kheueh nyang keuneuk peusaboh droe nyoe. Geutanyoe na khazanah, nyan adalah khazanah geutanyoe ureuëng Aceh Rayeuk. Kota Banda Aceh nyan khazanah geutanyoe ureuëng Aceh Rayeuk. Provinsi nyan adalah khazanah ureuëng Aceh Rayeuk. Ureuëng nyoe ka gob mat. Nyan ban, kiban, na pakat tacok pulang? Nyoe pakat, woe rumoh peugah bak ureuëng mandum, cok independen kali nyoe. Pakat? Nyan ban. Meunyoe geutanyoe hana tasaboh uroe nyoe hana keumah. Nyan ban. Geutanyoe uroe nyoe nan mantong ureuëng Aceh Rayeuk, ureuëng Kuta Raja. Tapi nyang madu gob sungguh tasayangkan. Kemudian uroe nyoe ibu kota pindah u Jantho thon 1983. Baroesa ulang tahun ibu kota Jantho nyang ke-40. 40 tahun sudah ibu kota di Jantho. Pertanyaan tanyoe adalah, di mana kota Aceh Besar? Nah, salah saboh kabupaten di Aceh nyang hana kota, nyan keuh Aceh Besar. Tasadari hana tasadari, taakui hana taakui, pat kota geutanyoe lôn meuheundak meunjadi kota Aceh Besar. Pat. Jantho nyan ibu kota, bukan kota. Karena kota nyan adalah tempat konsentrasi ekonomi, tempat konsentrasi politik, tempat konsentrasi pertahanan keamanan, tempat berkumpulnya seluruh manusia, tempat konsentrasi informasi dan informatika, dan sebagainya. Nyan ban. Hana tanyoe. Seulama nyoe ureuëng Aceh Besar konsentrasi politik, konsentrasi ekonomi bak warong kupi lam bangunan. Han patéh galak. Nyan ban. Nyan saboh. Nyang keudua, salah saboh nyang hana rumoh sakét daerah, nyan keuh tanyoe Aceh Besar. Pat rumoh sakét daerah nyan? Hana. Nyang maksud teupeugah rumoh sakét daerah bunoe, standar rumoh sakét daerah laén di bawah grid rumoh sakét umum. Nah, hana, ipeujeuet-peujeuet ada na puri ya, satelit. Hana layak, nyoe dumnoe raya Aceh Besar, nyoe dumnoe hebat Aceh Besar, dumnoe ramé ureueng Aceh Besar. Meunyoe rumoh sakét tateuliet nyan cit hana sesuai lagèe klinik. Maka jih uroe nyoe geutanyoe hana rumoh sakét. Kemudian, salah saboh kabupaten nyang hana pasar. Bèk na peugah pasar induk, pasar induk nyan hana ramé-ramé. Milik bersama pasar induk. Nyang ada Aceh Besar, pasar Aceh Besar hana. Tempat perputaran ekonomi masyarakat uroe nyoe péng lôn rhot keu droen, péng droen rhot keudeh, péng jih rhot keudeh, sehingga inflasi péng tanyoe di Aceh Besar, di Aceh Besar nyoe hana. Geutanyoe bergantungan deungon gob uroe nyoe, maka jih geutanyoe gasien. Uroe nyoe geutanyoe takeureuja di Aceh Besar, tajak u blang di Aceh Besar, takeureuja bangunan di Aceh Besar, tajak u lampôh di Aceh Besar, ureueng inong-inong meucok-meucok di Aceh Besar, geumeukat kui di Aceh Besar. Watèe ka meusaho péng luwa nanggroe, jak boh u Banda Aceh. Sakét aneuk u Banda Aceh. Jak bloe bajèe raya aneuk u Banda Aceh. Makan-makan keuluwarga Banda Aceh. Arisan ibu-ibu di Banda Aceh. Kon nyan meunan? Maka jih, saboh-saboh wilayah apabila troh teuka ureueng jak ba péng u wilayah nyan, maka wilayah nyan akan maju. Lagèe contoh Mekah dan Madinah. Nyang bah. Geutanyoe meunan cit, kaya ureueng Banda Aceh, gasien ureueng Aceh Besar. Karena péng meuputa di Banda Aceh, kon di Aceh Besar. Hasil pengkajian, hasil daripada pengkajian ureueng-ureueng Syiah, pendapatan ekonomi masyarakat Aceh Besar dengan pendapatan ekonomi masyarakat Kota Banda Aceh 7 berbanding 13, hampir dua kali. Leubeh kaya ureueng Banda Aceh ngon Aceh Besar. Terbukti memang. Uroe nyoe gaji teungku Banda Aceh leubeh le ngon teungku Aceh Besar. Gaji keuchik Banda Aceh leubeh teuga ngon gaji keuchik Aceh Besar. Awak jaga parkir leubeh rayeuk péng Banda Aceh daripada Aceh Besar. Han patéh Aceh. Nyang ban. Nyan nyang tasayangkan lé geutanyoe. Padahal Aceh itu adalah Aceh lhèe sagoe geutanyoe. Nyang ban. Cuman uroe nyoe sudah beugöt. Maka jih, kamoe ingin bersama Bang Syukri untuk takembalikan Aceh Besar seperti sebagaimana Aceh Besar yang semestinya. Maka, alhamdulillah. Nyoe mantong haba paneuk daripada lôn, leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Cuman bacut lôn lakèe bak lôn tanyoe bandum, lôn meumohon bak lôn tanyoe bandum, lôn dan Bang Syukri ingin meumohon, ingin meugadée bak lôn tanyoe demi perubahan Aceh Besar. Kamoe meulakèe bak lôn tanyoe mandum, adak jeuet lôn tanyoe mandum, beuna sajan kamoe mulai dari malam nyoe sampai uroe pemilihan. Sepakat? Mudah-mudahan geutanyoe sabe dalam barisan, kemudian apabila Allah neupeuizin, Allah neupeuizin kamoe jeuet keu bupati dan wakil bupati di Aceh Besar, insya Allah, kamoe meumohon lom bak lôn tanyoe mandum, adak jeuet lôn tanyoe mandum beuna cit sajan kamoe sampoe kamoe habéh masa jabatan 5 thôn ukeue, insya Allah. Sepakat? Amin, ya rabbal alamin. Jadi, bak malam nyang berbahagia nyoe, bacut pih lôn peugah, kamoe teuharu malam nyoe. Kamoe uroe nyoe, kamoe meupike cit kamoe mantong. Teunyata teungku-teungku dayah luar biasa. Dan bersama Bang Syukri malam nyoe meuikrar droe nyang bahwa apabila kamoe singoh geupeuizin lé Allah jeuet keu bupati Aceh Besar, maka ujong tombak kamoe adalah badan musyawarah kamoe adalah para teungku-teungku dayah, insya Allah. Amin. Nyan nyang kamoe harapkan. Kamoe ingin peugöt perubahan nyang sebenarnya di Aceh Besar. Jadi, hal-hal kebiasaan-kebiasaan uroe nyoe nyang dianggap oleh ureueng Aceh Besar sudah menjadi hukum, nyoe tarubah teuma, tapuwoe keulayi meunurot ajaran Islam nyang sebenarnya. Maka jih, misi kamoe, visi kamoe adalah bersama rakyat menuju perubahan Aceh Besar yang bermarwah dan bermartabat, adil, makmur dan merata dalam bingkai Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya. Jadi, nyoe mantong, leubeh kureueng lakèe meu'ah, nyang salah nyan, nyan na kheueh kekurangan daripada lôn. Nyoe mantong, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada calon bupati kita, yaitu Syekh Muharram, yang telah menuturkan satu patah dua patah kata, yang mana dengan kata-kata gobnyan mungkin bak malam nyoe tanyoe mandum insya Allah akan tapiléh beliau. Amin, amin, ya rabbal alamin. Acara selanjutnya, qasidah, yaitu qasidah pengharapan untuk seorang pejuang independen yang dibawakan oleh santri kita yang bernama Teungku Ahmad Fajriansyah dan kawan-kawan. Kepada Teungku kami persilakan dengan segala hormat.